Me llamo Hiccup y yo haciendo un video sobre mi Navidad el año pasado. Me encanta Navidad y Santa. Navidad era mi fiesta favorita. Mi familia y yo decoramos el árbol de Navidad. El árbol de Navidad estaba muy grande. Nosotros ponemos las presentes bajo del árbol. No sabía que yo recibiría para Navidad. Quise recibir un basketball por Navidad. A mí me gustan los deportes. Al día de Nochebuena hicimos las galletas para Santa con mi madre. Santa le gustan las galletas. Yo comí un poco de las galletas porque me gustan las galletas también. También dejamos las zanahorias para el reino de Santa. El reino de Santa tiene hambre también. ¿Tienes hambre? No pude dormir porque era emocionado. Yo quería ver Santa muy mucho. Decidí me levantaría cuando Santa volvió. Yo esperé para Santa a venir, pero él no venía. Yo era triste porque Santa no venía. Mi madre dijo a mí, Santa no vendrá si usted no dormir. si yo era Santa, yo permitía personas verme. Yo andaba hasta las escaleras. Pronto yo dormí en mi cama. Cuando me levanté, yo corrí abajo de las escaleras. Santa dejó las presentes bajo del árbol. ¿Despiertes, mamá? Yo desperté, los padres. Mi madre y padre estaban cansados. Yo abrí muchos a mis regalos. Yo estaba emocionado porque recibí un basketball. Yo disfrutaré de mi basketball nuevo.